No Robin, millest me siis veebruarikuu Soraini sageduse saates räägime? Me räägime sellest, miks ekspordikontroll on üks kõige hirmsamaid koletisi maailmas ning kas tulevik kuulub äppidele või lollile rauale. No vot, suured teemad, Slava Ukraini ja kuulake meie saadet. Tere tulemast kuulama järjekordset Soraini sagedust. Veebruar on teadupärast meie mõttemaailmas vähemalt riigikaitsekuu ja seetõttu pole midagi imestada ka selle üle, et me oleme saatesse kutsunud külalised, kes kaitsevaldkonnaga vähemalt väga sageli kokku puutuvad ja teavad sellest väga hästi rääkida. Hea kolleeg Robin Teever, tervist! Tere, tere! Ja suur rõõm ja au on tervitada saates siis Indrek Kangur, Milremi, kästi öelda, õigusvaldkonna juht. Tervist! Tere! Ja minu paremal käel on suurepärane. Helari, tere! Ja mina olen siis Maarja, jätkuvalt ei ole ka minuga midagi juhtunud. Kuna meil oli enne saate algust pineva arutelu Heleriga, et kes siis nagu need sissejuhatavad laused siin loeb, siis ma kohe usaldangi need sinuga. Ja aitäh, Maarja, selle usalduse eest. See pinev arutelu oli nagu saate struktuuri osas ja ma soovin kuulajatele meenutada, et tõesti meil veebruar on siis riigikaitsekuu, aga ühtlasi on meil ka selline New Horizons aasta, et vaataks natuke sellist piiriülest tegevust ja nii edasi. Ja meil on tõesti suurepärane võimalus siin, et kohal on siis Milrem Indreku esinduses, kes juba tegutseb piiriüleselt. Ja ma võib-olla teen väikse sissejuhatuse ja siis annangi kohe sulle üle, et tegelikult Milrem asutati juba 2013. Nii palju kui ma aru saan, teil on juba kontorid Soomes, Rootsis, Poolas, Hollandis, Araabia, Ühendemiraatides ja USAs. Nii et väga suur esindus. Ja kuulajale siis, kes veel ei tea, et te tegelete siis robotiseeritud automaatsete sõidukite, tarkvara ja tootmise ja kõige sellega, mis on kaitse- ja sõjatehnika valdkonnas. Jaa, päris palju läks täppi. Aga natuke läks mööda. USAs on meil küll ettevõte, aga kontorit ei ole. Aga tõesti väga piiriüleselt me tegutseme ja kõikides nendes mainitud riikides meil tütarühingud on. Kõik peale Rootsi on asutatud pärast aastat 2021, et me oleme jõudsalt laienenud ja tegevusvaldkonna mõttes tõesti militaarrobootika turul oleme selles valdkonnas ja tahame olla peatöövõtjad, ehk siis, et kui kaitseväed tulevad meie juurde, siis me pakume neile robootika täislahendust. Et kaasame partnereid, aga meie tahame olla peatöövõtja rollis ja pakkuda kõike, mis seondub robootikalahendustega ja fookus siis maismaa robootikal ja mehitamata maismaa sõidukitel. Aga hakkame ikkagi sealt minema, et piiriülesus. Miks? Kas see on vältimatu, kui sul on vähegi ambitsiooni? Te olete mingid valikud juba teinud, et mille järgi te siis näiteks need valikud tegite? Ja kaitsetööstuses kahtlemata piiriülesus ei ole valik, see on kohustus, et kui sa tahad oma äri hoida ja kasvatada, siis sa pead minema mujale. Sest meil on niigi vähe kliente, me müüme riikidele ja meie kliendid ei saa olla mitte kõik riigid maailmas. Me enam-vähem vaatame, et võib-olla 60 riiki üle maailma on üldse need, kes võiks olla teoreetilised kliendid. Ja sa pead minema nende juurde neid otsima, sest kui ettevõtja kuulab, et sul on 60 klienti üle maailma, siis see on, ja kõik konkureerivad nende nimel, siis sa pead nagu pingutama, et nende juurde minna ja koha peale minek on oluline. Kaitseväed, kes ostavad võimeid, tahavad näha, et nad saavad rääkida selle võime osas oma keeles, tema riigi inimesega, tal on võimalik seda varustust minna sinna koha peale vaatama, katsuma, et see on äärmiselt oluline. Aga Robin, ma pöördun siis nüüd sinu poole, et ma saan aru, et meie ka kuskil sellel teekonnal õigusnõustajatena võiks kaasas olla, et mis aspektides siis või kus me aitame, kus me aidata saame? No selles suhtes, kui kaitsetööstuse ettevõtja alustades, for that matter, nagu mis tahes ettevõtja mõtleb sellise nagu piiriülese tegevuse peale, et siis ma arvan, et pool kindlasti sellest võlust, mida me nagu sellele valemile juurde anname, on ka nagu see, et me aitame võib-olla seda hüpet ette valmistada, et ühelt poolt on muidugi see, kuidas siin seal nagu riigis, kuhu iganes sa lähed, nagu vastu võetakse, kuidas sa kohaned kõikide nende, ma ei tea, normidega, lihtsalt kultuuriga, mis seal nagu on, et kellega tuleb nagu rääkida mismoodi, eks ole, piltlikult öeldes. Aga selles suhtes selleks, et sinna juba ka nagu laieneda, et sinu enda majapidamine peab nagu korras olema, et see tegelikult on
omane ka mis iganes nagu investeerimisringiks nagu valmistumisel, et noh, et vaata, et sinu intellektuaalomand on nagu õiges kohas, kõik asjakohased inimesed on selle nagu sulle kenasti üle andnud, litsenseerinud, eks ole, et sul on kõik nagu sul on kõik omanike vahelised suhted nagu reguleeritud, kaasa arvatud kõik on nagu paadis sellega, et te nüüd lähete sinna ja mis ootused kõigil selle suhtes nagu on, eks. Ja et noh, kui sa ka mõtled selle peale, et okei, me nüüd läheme kuskile välisturge vallutama, suured plaanid, kas sinu tarneahel jookseb sinuga samas nagu rütmis, et sest noh, sa võid kogu maailma nagu kokku lubada, aga kui ühel hetkel mingisugustest ma ei tea, korpustest tekib nagu puudus, et noh, siis on nagu päris mannetu lugu, et sinna uute äripartnerite vaates, eks ole. Et selles suhtes nagu advokaatidel kindlasti on oma roll seal nagu aidata kaasa, et kogu see housekeeping ja kirjalik pool ja iseenesest ka nagu läbimõtlemise pool oleks nagu tehtud, et me täitsa hea meelega teeme sellist ajurünnakut nagu klientidega koos. Kui tohib siia vahepeal küsida, härrased, et kas te olete täheldanud viimastel aastatel ka seda, et välisturgudel on kuidagi keerulisem laieneda või seal teid ei oodatagi? Või see on olnud samasugune kogu aeg see mikrokeskkond? Ma arvan, et meie ei ole otseselt kusagil tundnud, et meid ei oodata. Ma arvan, et mõneti see on olnud üldse tulenevalt sellest, et me ei ole võib-olla selles mõttes nagu tavalises mõttes nagu relvamüüja või kus see turg on nagu eriti kontsentreeritud, me oleme robootika lahenduse pakkuja militaarturul ja kõik on nagu vaadanud sellele valdkonnale veidi niimoodi, et noh, las nad nagu toimetavad seal ja lendavad alla radari, mis tõttu, et kui me lähme ka kuhugi riiki, siis keegi ei tunne ennast nagu nii otseselt ohustatuna sellest. Aga nüüd, kui ütleme iga aasta see droonimajandus muutub järjest olulisemaks ja droonid tõmbavad tegelikult kaasa ka siis roboteid maismaal, siis üha rohkem oleme me radaril ja ma arvan, et näiteks Poola on ka praegu selline riik, kus väga nagu pingsalt vaadatakse, et okei, et Milrem on seal riigis, mida me teeme, kellega me koostööd teeme. Ma ei ütle, et keegi kusagil nagu kaike kodaratesse viskab, aga ma arvan, et me tunnetame seda pigem üha enam nüüd, aga varem ei ole otseselt kogenud seda. Ma ei nagu mõtlema, et ma käisin novembris seal konverentsil, kus üks väga tuntud Saksa/Briti professor rääkis kaitsehangetest hästi palju ja protektsionismist, eks ole. Et kas omal nahal on ka selline tunne, et võib-olla tahad kuhugi turule siseneda või seal raiemalt tegutsega, seal öeldakse, et meil on nagu riiklik strateegiline partner, et ärge segage? See täpselt nii töötab, aga see ei tähenda, et sul ei ole seal võimalust. See tähendab, et seal on riiklik strateegiline partner, muuhulgas Poola, jälle täpselt sama näide, et kui sa tahad seal kaitsetehnikat müüa, siis ei ole nii, et sa lähed ise lööd jalaga kaitseministeeriumi ukse lahti, et ma olen Milrem ja et ostke minult. Seal on viis, kuidas seda teha. Ja see tähendabki, et sa pead leidma need õiged koostööpartnerid ja koos nendega selle müügi tegema ja see protektsionism ei tähenda minu kogemuses seda, et sul ei ole võimalik müüa. Seal on viis, kuidas müüa. Aga just seda, ma arvan, et see ongi nagu hea point sul ka tegelikult, et sa pead olema valmis selleks nagu ma ei tea, kohalike partnerite kaardistamiseks, eks ole, mis on tegelikult ka üks nendest sammudest, mida sa peaksid võib-olla enne selle nii-öelda lennupileti ostmist nagu ära tegema, et ennast kurssi viima, et mis see kliima sealpool nagu on ja et kelle kaudu on sul kõige mõistlikum nagu läheneda kellelegi, et ma saan aru, Milrem ju tegeleb sellega. Absoluutselt igal juhul, et siin võimegi hiljem rääkida sellest, et meil on palju idusid selles valdkonnas ja kes kõik mõtlevad, et nad nüüd hakkavad kohe kaitsetööstusele kõike müüma, mida nad on 2 kuud arendanud. Aga tõesti, meie kontekstis on see, et meil on Industrial Partnership osakond, kus töötab mitmeid inimesi, kelle igapäevatöö on oma regioonis tegeleda sellega, et kaardistada, kes on seal need ettevõtted, kellega me koostööd teeme. Ühest küljest siis just see, et keda võib-olla me oskaksime oma klientidele veel pakkuda, et kui me toome ise maismaarobootika, et kes on see meie droonipartner, kes on võib-olla mingi relvaaluse partner ja nii edasi, aga teine pool just see, millest me enne rääkisime, et kelle kaudu müüa. Et sa sead sisse need suhted juba, sind tuntakse, kui on mingisugune robootika hange, siis kõigepealt ütleme, selle info saab seal riigis see võtme ettevõte, kelle kaudu need müügid käivad ja siis see ettevõte juba teab tulla näiteks sinu juurde. Ehk siis nagu võtmetegur mingis mõttes ikkagi on siis selle
või noh, võib-olla kogu mõttes, et selle kohaliku turu nagu tundmine ja sealsete nagu ma ei tea, otsustajate ja mis iganes nagu laua taha pääsemine ja kõik see, et tegelikult see eeltöö on nagu tohutult suur, mis te siis sisse panete? Eeltöö on tohutult suur ja ütleme, see on eelkõige tõsi juba natuke suuremate hangete puhul ka. Et võib juhtuda, et mingisugune innovatsiooniväe osa kusagil on mingi eelarve jupikene ja proovib 1-2 süsteemi, aga siis see jääb sinna. Aga kui riik läheb võimekust ostma, hankima, ütleme seal sadu süsteeme, siis see käib ikkagi nagu mingisuguse kindla mustri järgi. Okei. Aga mis need, no teil peab olema kogunenud mingeid lugusid sellest, et mis need kultuurilised eripärad siis nagu olla saavad, et noh, Robin võib-olla mingi õigusraamistiku programmide mõttes äkki oskad siin näiteid tuua, Indrek, no sul on lihtsalt kogemus juba ka, et või Indrek pidi jooma hästi palju teed kuskil Ja. Emiraatides härrasmeestega. Ja Araabia teed on üksjagu joodud ja sööma. Üks asi, et mida ma saan aru, et meil siin väga ei tehta ja põhjus, miks see mulle esimesena pähe turgatas, oli see, et kui ma alustasin ühes advokaadibüroos oma praktikat, kõige esimene praktika, mis mul kunagi oli, esimene asi, mis ma tegin, oli mingi volikirja ülevaatus ja teine asi oli see, et ma pidin vaatama, kuidas Araabia Ühendemiraatides offsetid või siis nagu vastuostud eesti keeles nagu töötavad, mis noh, lühidalt öeldes on nagu see, et okei, riik ostab mingisuguse teatava koguse mingit sõjatehnikat, aga siis paneb ülesandeks sellele müüjale siis ka teha mingit teatavaid muid nagu investeeringuid sellesse nagu saavasse nagu riik, eks ole, et noh, kõige suurem kasuväärtus eeldatavasti siis, kui reaalselt toetad seda nagu kaitsetööstust, eks ole, et noh, ostad mingeid seadmeid, siis lood sinna ka nagu mingi remontimise võimekuse või siis teed midagi täiesti seosetut sinna juurde, et see on ka täitsa võimalik. Aga ma saan aru, et nagu Eestis linnalegendid räägivad, et kunagi ammu on nagu midagi nagu tehtud, aga tegelikult me seda väga ei praktiseeri, mis tõttu minu jaoks on täiesti hoomamatu, et see on tegelikult selline nii-öelda nagu noh, jah, see on selline elu osa, see tüüpi teema siin nagu kaitsetööstuses, vähemalt kui nagu rahvusvahelises mõõtmes. Et ma ei tea, Indrek, oled seda köögi poolt nagu reaalselt näinud, kuidas tullakse küsima, et aga investeerige rohkem? Jah, ega ütleme, üks kontekst on need nagu vastuostud ja offsetid, mida võib näha kultuurilisena, aga pigem on ta selline nagu riigi strateegiline valik, aga noh, ütleme, võib-olla rääkides veel mingi kultuurilistest kogemustest, siis tegelikult jah, mina olen Milremis olnud peaaegu 6 aastat ja seda rahvusvahelist kogemust on päris palju tekkinud ja sellepärast on seal ka tohutult põnev oma igapäevatööd teha. Ehk siis, et kui sa räägid läbi tehinguid klientidega Euroopast, Araabiast, Koreast, Austraaliast, nii edasi on ju, siis inimeste nii-öelda variatsioon on väga suur, kellega sa suhtled ja võib-olla istud ühe laua taga ja arutad, et mida see leping tähendab. Ja ma pean ütlema, et võib-olla Araabias on nagu omad eripärad, aga Araabiaga on minu kogemus vähemalt selline, et sellise nagu töötasandi inimesed on seal väga-väga pädevad eksperdid, sest neil on suhteliselt palju raha, maksta inimestele siis head palka, nad värbavad üle maailma parimaid talente ja selise töötasandi jutud saab nagu väga kenasti räägitud, tehtud, küll aga siis, kui asi jõuab nagu selle viimase allkirjani, siis võib juhtuda mingi teatav maagia, et kusagil need otsused võivad jääda kas venima või kuidagi on sellist arusaamatust. Aga suures plaanis meie kogemus Araabias on ikkagi väga positiivne. Ja võib-olla isiklikus plaanis, kus juures ma lihtsalt pean ära ütlema, et kõige keerulisem on läbi rääkida prantslastega. Millegi pärast ma ei ole üllatunud, aga nii keeleliselt ka, kui nende üldine kuidagi loogika on, ei lähe üldse eestlastega kokku. On sul mõni elav näide ka tuua? No üks näide prantslastega lihtsalt läbirääkimistest puhtalt võib-olla on see, kui mul tuli kolleeg tööle, tuli ka advokaadibüroost ja otsustas proovida in-house'i tööd Milremis ja meil oli üks tehing parasjagu käsil ühe suure Prantsuse kaitsetööstuse ettevõttega ja siis ma kutsusin oma kolleegi nagu koosolekule kaasa ja isegi mitte ei kutsunud seda niivõrd kaasa, vaid ütles, et äkki sa saaksid seda koosoleku isegi nagu natuke vedada. Ja siis selle koosoleku üle Teamsi avasid prantslased, tegid sellise sissejuhatuse ja siis mu kolleeg vaatas mulle otsa ütles, et ma ei saa mitte midagi aru, mida nad ütlesid. Niimoodi küünarnukiga, et Indrek, et mis me nüüd teeme? Aga kuna ma olin nendega enne rääkinud, siis ma niimoodi üle ühe sõna said ikka aru ja hakkad kusagilt minema
ja saame asjad tehtud, aga no see ongi tõesti näide, et nendega on keeruline nii keeleliselt, aga tegelikult ka mingid loogikad, et nad on väga suur riik, eriti oma mõttes väga-väga suur riik. Ma kujutan ette, et tegelikult te mõlemad on ju olles töötades selle valdkonnaga, aga ma eeldan, et see ka lihtsalt huvitab teid, et te olete ka nagu kursis välispoliitiliste sündmustega, et praegu siin ka mis toimub? et ma just lugesin Delfit, midagi suurt on juhtumas. Ei, tegelikult, kuhu ma jõuda tahan, on hoopis see, et mingis mõttes siis see vana maailma kord, nagu Aleksandr Stubb ka räägib, on kuidagi muutumas ja võib-olla mingid riigid, kes me arvasime, et on meie sõbrad, võib-olla alati ei ole, või ühesõnaga ei saa nagu midagi aru enam. Et palju see nagu mõjutanud või palju te kogu aeg nagu siis ümber kohanete kuidagi selles muutuvas poliitilises kliimas ka või see tegelikult äri nii väga siis ei mõjuta või? Ta mõjutab kindlasti äristrateegilisi otsuseid, et eks räägime Ameerikast. Ameerika, kui me vaatame ka meie müügitegevust, siis meil on niisugused nagu tier 1, tier 2 riigid, et mis on nagu prioriteetsem, mis vähem prioriteetsem, siis Ameerika käib sealt niimoodi number 1 kuni kõige põhja välja kogu aeg niimoodi, olenevalt administratsioonist. Et ta mõjutab, kindlasti mõjutab, aga ütleme, võib-olla päris niimoodi igapäevaselt mõjutab selle tarneahela mõttes, et see, et kes su tarneahela partnerid on, kust sa mis kaupa saad, kes otsustab jälle mingeid tolle määrata, et seal on see igapäevane valu võib-olla kõige suurem, et eriti kui meil tuleb sisse suur hange, mille jaoks on palju toota, meie ostumeeskond aktiveerub ja siis avastavad, et mingid asjad, mis enne ei olnud long lead itemid, on nüüd järsku sinna listi läinud ja me ootame seda 8 kuud, on ju. Et seal on see, kus see kõige teravalt väljendub. Aga kuidas, Robin, selles ekspordireeglite rägastikus üldse kuidas seal hakkama saada, nagu, et seal, ma kujutan, et seal on tohutult reegleid ju see on, et võttes kinni sellest USA nagu mõõtmest, et ja ma ühendan selle paela kohe selle ekspordikontrolli paelaga ka, et nagu mõnes mõttes sa vaatad USA-d, sa vaatad nende $800 miljardit vist aastas on nende kaitse-eelarve, sellise hoomamatu summa, et ja seetõttu tekib nagu loogiline järeldus, et okei, see on päris lookas laud, mulle kindlasti jätkub sealt oma palukesi võtta, eks ole. Aga et selles suhtes nagu võib-olla see USA-ga nagu sidemete nagu läbimõeldud struktureerimine, väga diplomaatiline viis seda öelda, on ühelt poolt jah, okei, seal on nagu sellised geopoliitilised aevastused, mis sul nagu juhtuvad seal administratsioonist ühest või teisest, aga teine on ka muidugi see, et kohe, kui sa hakkad ennast natuke lähemalt USA-ga siduma, et siis sa lülitad ennast sealse ekspordikontrolli režiimi alla, mis on see ITAR, ehk siis ITAR, International Traffic in Arms Regulation, ehk siis mis ongi nagu selline Maarja on läbi töötanud, müts sügavalt maha selle eest, selle meeletu piibelkataloogi. Vananesin 10 aastat seda lugedes. Ja. Et ja see kohe, kui sul tekib mingi puutumus mingi tootega, mingi teenusega, mingi isikuga, kes on kuskile sinna listi nagu kantud, siis kohe need reeglid sinna ka nagu tekivad, mis tõttu see võib puhtalt nagu halduskoormuse mõttes olla täiesti nagu mõistlik põhjus, miks mitte vaadata sinna turu poole, aga selles mõttes nagu ekspordikontrollid üleüldiselt selles valdkonnas, ega sa sellest üle ega ümber ei saa, et kui me veel nagu kahesuguse kasutusega kaupade puhul saame Euroopa Liidu piires veel mingil mõistlikul tasemel teha piiriüleselt, saame ikka nagu viia üle riigi piiride neid asju, mingid erandid seal on, et siis kaitsetööstuse alaste kaupade, sõjaliste kaupade puhul, et hea nõuanne üldse kellelegi, kes hakkab laienema mingile kaugematele turgudele, ongi tegelikult nende reeglitega ennast kohe kurssi viia, sellepärast et sest selles maailmas sellist, ma ei teadnud, et mu toode käib sinna alla, selle teadmise toovad sulle nagu eriüksused, kes ukse maha löövad, või ütleb toll, et kas me hävitame ära selle või mis me teeme. Just, et nagu see on tegelikult ka nagu karistusseadustikuga täitsa reguleeritud selline asi meil siin, et see süsteem, et aru saada, et mis on see asi, mida me siin garaažis või tipptehases nagu teeme, eks ole, et ja kas ta käib millegi alla
ja kui käib, mis reeglid sinna kohalduvad, et see on nagu ülimalt oluline selles valdkonnas endale aegsasti selgeks teha. Ma saan, et see mõttekäik siin on vist nagu üleüldiselt väga reguleeritud valdkonnas tegutsemisega, et sa pead küll väga palju sisse panema, aga sa võid ka väga palju sealt välja saada. Et see on nagu see... No nii on jah, aga tõesti vahel seda nii-öelda väljavõtmise osa peab ikka väga kaua ootama, et sa pead seal 10 aastat võib-olla vahel sektoris toimetama ja sinna ärisse panustama, et sealt ka midagi tagasi saada, aga ma nende ekspordikontrolli teemade kohta veel lisan ka, et see on tõesti nagu omaette maailm, ekspordikontroll, tere tulemast, kui sa oled kaitsetööstusesse, siis proovi sellega hakkama saada, iga riigil omad reeglid, Euroopas me natuke üritame seda ühtlustada, aga tegelikult ka mitte eriti. Ja kõik need inimesed, kes liigutavad kaitsetehnikat üle maailma ja selle logistikaga tegelevad, siis suur nagu au nende vastu ja müts maha, et ka meie ettevõttes on eraldi inimesed, kes sellega tegelevad, kellega mina igapäevaselt koos töötan ja see probleemide rägastik on nagu sügav ja no, ma lihtsalt toon siis ühe näite, et viimane 747, mis Tallinna lennujaamas maandus, oli Milremi tellitud lend, sellepärast et meil oli vaja lihtsalt tuua üks sõiduk, mis oli suur sõiduk Araabiast tagasi Eestisse, et jõuda ühte teise programmi selle sõidukiga. 747 tellimine eralennuks ei ole väga, väga odav lõbu, aga seda tuli teha lihtsalt, et see on muud moodi võimalik selle liigutamine. Ma arvan, et see on nii hea näide, et selle raames võib seilata väiksele pausile, kuulata Soreneni sagedust. Täna on jällegi meil iga-aastane kaitsevaldkonna eri ja külas on hea kolleeg Robin Teever ja Indrek Kangur Milremist. Tulge pärast pausi tagasi. Tere tulemast tagasi kuulama Soreneni sagedust. Täna meil on siis eetris Riigikaitsekuu eri. Külas Robin Teever, Indrek Kangur. Ja saadet juhib, nagu ikka, mina ja Heler. Aga tegelikult siin meil oli väikene vahepaus ja selle jooksul siis selgus 2 tõsiasja. Esiteks, et Heleril on Balderani tablette ja teiseks sellest koorus välja ka eraldi teema, et Indrek, kui ilmselt seal on väga palju neid õiguslikke ja majanduslikke sasipuntreid, mida sa pead lahti arutama, et mis need teemad on, mis kõige rohkem on sundinud siis kas ibuprofeeni või Balderani võtma? No nagu ma siin eetriväliselt jõudsin ka öelda, siis tegelikult ma olen väga õnnelik inimene ja ma oma töö pärast tablette võtma ei pea. Et mulle väga meeldib see, mida ma teen, aga see ei tähenda, et probleeme ei oleks ja probleeme lahendama ei peaks ja võib-olla üks tõesti niisugune mõneti ootamatu valdkond, mis tekitab probleeme, mille peale tasub mõelda, on see, et kui räägitakse sellest nagu kaitse hankimisest, siis on kõik nagu see hange ja et kuidas ma nüüd saan selle lepingu ja tõesti see ongi ülioluline. Aga siis hakkab, mingit sa saad selle lepingu, siis algab selle lepingu täitmine, elu ja on vaja raha liigutada. Ja siis sa jälle avastad, et oi kui tore, et ma olen kaitsetööstuses ja ma hakkan raha liigutama üle piiri, mis toob endaga ka selle tohutu hulga mingeid regulatsioone, anti-money laundering, mis tahes võimalikud regulatsioonid, mis siis mängu tulevad ja mõtlen, et ülimalt oluline on omada väga head panganduspartnerit endal. Et see ei ole see, et sul on mingis pangas konto ja täidad lepingut, mõtled, et ma panen selle kontonumbri sinna arve peale ja saadan selle arve nüüd ära ja tõenäoliselt kas tunni pärast või homme on see raha mul seal olemas. Isegi kui teine pool tahaks seda siis kohe maksta, siis tegelikult ei ole võimalik, et kaitsetööstuses need tehingud on väga suure luubi all ja üldiselt see tähendab seda, et eriti kui jutt on suurematest summadest, toome veel mängu Euroopa Liidu väliselemendi, siis need jooksevad igasugustesse pankade vahelistesse nii-öelda radaritesse need tehingud. Igal pool on kohe risk, et see pannakse seisma, see panga ülekanne ja see sõltub siis jällegi sellest, et mis valuutas see tehing on. No hoidku jumal, et keegi tahab dirhamid üle kanda või tegelikult USA dollariga on samamoodi see keerulisem. Ja kasutatakse korrespondentpankasid siis ja siis ongi nii, et põhimõtteliselt see korrespondentpank võib panna kogu selle tehingu seisma, see raha ülekande seisma, öelda, et nii, me hakkame seda kontrollima. Meil on omad inimesed, saadke kõik tehingu dokumendid,
kõik, mida te selle täitmisega seoses olete teinud, siis sa hakkad tõendama, et see on nagu päris asi. Ja see võib selle ülekande nagu seisma panna nädalateks või vaata et kuudeks, et noh, ma ütlen, Milremil on olnud väga palju õnne siin selles kontekstis LHV-ga koostööd teha, kellega me alati ka nagu lahendusi leiame ja igat makset suuremat põhimõtteliselt me valmistame ette, et me räägime nii. Hea kliendihaldur, selline plaan on meil, palun vaata üle, sealt riigist hakkab raha liikuma, äkki te tahate pangainimesed omavahel rääkida, et te saate seda tehingut planeerida. Ja me oleme hästi palju targemaks saanud nagu ise ka selles valdkonnas, et kuidas seda kõike nagu edukalt teha. Aga just tegelikult ka nagu vaadates nagu nende selliste lugematute idude suunas, kes kõik sellest kaitsetööstusest nagu huvituvad ja noh, eriti ka need, kes võib-olla tulevad kuidagi nagu väljaspool Eestit, eks ole, ja siis vaatavad, et noh, meil on siin nagu, oleme siin kohe karu ääres, meil on nagu suured plaanid, et see on nagu hea nagu hüppelaud, eks ole, et ja noh, Eesti selles mõttes ka ennast nagu reklaamib, et me oleme väga mõnes mõttes nagu kerge koht, kus endal ennast nagu kinnitada, eks noh, et sa avad siin oma nagu ühingu ja palun hakka toimetama, eks ole, ja noh, iseenesest see on tõesti lihtne, eriti siis, kui meil e-residendid mängus on, aga just see pangakontode teema, et noh, et Indrek rääkis sellest need, siis kui sul see konto juba avatud on, et siis sa endiselt lendad kuskile radarisse, aga see kadalipp, mida sa pead läbi tegema ka selleks, et seda kontot nagu avada saada, et noh, selles suhtes ma saan nagu aru, et rahapesu ja selline illegaalne relvakaubandus on suhteliselt keskmisest jäledamad asjad, milles nagu panka kaasaaitamises nagu süüdistada, eks ole, kui nad midagi nagu lasevad läbi kogemata. Aga teisest küljest, et see on siiski ka nagu päris oluliselt pärssiv faktor selles kogu selles nagu kaitsetööstuse võib-olla just ka nagu alustavate ettevõtjate käima tõmbamises, sellepärast et noh, kui me muidu nagu taome seda trummi, et kaitsetööstus on nagu oluline, et noh, siis kohati natukene siiski nagu tundub, et kaitsetööstus ei ole jõudnud välja sellest nagu loetelust, mis seal pankade üldtingimustes on, et noh, et me ei rahasta alkoholi, tubakat, hasartmängu ja muid asju, eks ole, et sa näed, et siin on veel arenguruumi ikkagi just selle raha liikumise osas siis, jah? Jah, no raha liikumise ja raha nagu üldse selle võimekuse tekitamise kontode avamise mõttes, et noh, ma tunnistan, et siin on nagu huvide kaalumine, eks ole, et noh, pankadel on ka lepinguvabaduse põhimõte, neil on täiesti õigus valida, et kus nende riskisupiirid nagu jooksevad, aga selles suhtes, et võib-olla selle tööstusega lähem suhtlemine ja võib-olla sellest tööstuse olemusest parem arusaamine, mis eeldab ka nagu teatavat kommunikatsiooni selles kahe haru vahel, et see nagu võib-olla aitaks kaasa sellele, et seda reaktsioonilist eid tuleb natukene vähem. Kusjuures Indrek siin meie vahepausi ajal tegi veel ühe suure avalduse, et kui rääkida bürokraatiast ja Eestis, siis tegelikult meil on täitsa hästi, ma saan aru, et tihti seda ei kuule, aga et kas sa natuke äkki arendad seda teemat ka edasi, et mis sa selle all mõtled, et meil väga hullusti siis kõigi asjadega siin nagu ei ole nagu reeglid ja nii edasi? Jaa, ma vist juba enne jõudsin ka mainida, et ma olen üleüldiselt nagu selline positiivse ellusättumusega inimene, aga tihtipeale, kui eriti praegu meediat tarbid, siis kuidagi kogu aeg on nagu väga negatiivne foon. Ükskõik mis teemal, kõik uudised on negatiivsed, et mu 4-aastane poiss küsib mult ka, et Indrek, või issi, et miks telekas härra Kangur, miks telekas nii halvasti? Härra Kangur, jah, meil on kord majas. Et miks telekas ainult halbu asju näidatakse. Aga päriselt ka, ma siinkohal tahan kiita Kaitseministeeriumi Eesti jõustruktuure, kellega me teeme koostööd, kellega saab rääkida. Kaitsevaldkonnas kaasatakse tööstust, saadakse aru, et kaitsetööstus on osa Eesti kaitsevõimest, muudetakse reaalselt regulatsioone ja mitte niimoodi, et kuidagi ettevõtted need nagu hullult seda mõjutavad, vaid päriselt ka see huvi on riigi poolt, et teeme asju paremaks. Inimesed tulevad koha peale, vaatavad, räägivad, arutavad, et mis on selline nagu päriselt nagu terve mõistuslikult normaalne lahendus mingites olukordades ja väga-väga positiivne kogemus minul tõesti meie valdkonnas suheldes riigiga. Ja siin on, et vahepeal saadetakse Euroopa Komisjonist nagu küsimustik ja tegelikult üleüldiselt üle Euroopa on see vähendame bürokraatiat kampaania. Ja ma ka üksjagu selliseid meile nagu saan ja ma olen tihtipeale mõelnud, et mul ei ole midagi sisulist kirjutada sinna. Ja see on päris nagu ainulaadne olukord, et siin kui me saate välisel ajal ka sellest korraks rääkisime, siis kõigil jäid nagu niimoodi suud lahti, et päriselt, et ei olegi midagi öelda, kuidas võimalik on.
et aga veel kord, ma olen positiivne inimene, suures plaanis on minu arust kõik väga hästi ja ma tahan kiita neid, kes on kiitu väärt. Väga tore, aga räägimegi siis ikkagi natuke kas siis filosoofilisemalt või vähem filosoofiliselt sellest kaitsetööstuse olukorrast praegu, et kuidas tervis on seal, Robin, äkki sina siin saad valgustada, et kas raha on, tehinguid on, palju on tärkavaid iduettevõtteid, et kogu see kliima nagu, et jaa, no meie büroo nagu selle otseselt nagu kaitsetööstuse sektorgrupi kui sellise formuleeringu nagu pani sellele algust siis nüüd circa 4 aastat tagasi, aga ilmselgelt kaitsetööstus kui sektor, kui ühingud, kes selles vallas ka nagu õigusabi nagu vajavad, et neid oli ju nagu varem ka, aga selgelt on seda tulva on nagu oluliselt rohkem, et raha kaasamisi on rohkem, et igasuguseid väga nutikaid vidinaid või siis ka lihtsalt selliseid brutaalselt suurt rauda, mis teeb pauku, teemasid on nagu, neid on väga palju ja ma ütleks, et seda fooni, et kuivõrd oluline see kõik on, et me seda siin viljeleme, edendame, ka seda on väga palju, aga teisest küljest ma küll ise olen tehinguadvokaat, aga samas see raha kaasamine ja ühingute asutamine, käima tõmbamine, see on ainult, ma ei tea, kas ta kõige kergem on, aga ta on nagu võib-olla see kergema vastupanu teed, see kena algus, petlikult kerge algus, aga sealt edasi on nagu see reaalne elu, et me kõik kuuleme siin, et meil on nagu 5+ % SKT-st, mis peab meil üle NATO-liselt tegelikult minema kaitsekulutustesse ja austades, kui sa vaatad seda, et kõik need, ma ei tea, mis eesti keeles on, aga strategic enablers, eks ole, et kõik satelliidid ja elektroonilised kommunikatsioonid, sensorid, nagu pikamaa need ründevõimekused, et kõige selle asendamiseks ma natukene kahtlen, et ma ainult 5% muidugi piirduda saame. Ühesõnaga, raha on nagu palju, loksub, sa kuuled seda krabinat, aga samas see tingimata ei pruugi alati sellise kiirusega, kui need ajalehe, need kuluaarides, need uudised läbi käivad, jõuda nagu reaalselt mingite lepingute sisse või ühingute pangakontodele, et need nagu hankeprotsessid on endiselt nagu aeglased, eks me Indrekuga oleme ka arutanud ka, et seal on nagu põhjuseid, miks nad on, aga et võib-olla on see alguses natukene selline pimedast toast ereda päikese kätte tulemine, et issand, meil on nüüd raha pritsib igast nurgast peale, mida me peale hakkame sellega nüüd kõik. No ma ei tea, Indrek, kas raha pritsib igast nurgast ja sa ei tea, mida sellega teha või kuidas sul olukord on? No kindlasti ma niimoodi ettevõtte esindajana ei saa öelda, et raha pritsib nii palju peale, et palun aidake, et liiga palju on. Selgus huvides advokaatile ka mitte. Aga jah, see on selles mõttes vastuoluline teema minu jaoks, et ma arvan, et objektiivselt kaitsetööstusel ja sektoril tegelikult läheb väga hästi. Ei ole ju mingit, see ei ole mingi ime, et läheb hästi. Globaalne olukord on niivõrd kehva igal pool, praktiliselt igal kontinendil on konfliktid, mis tähendab, et eelarved kasvavad. Kui eelarve kasvab, tuleb rohkem hankeid, päriselt ka on rohkem hankeid. Idusektor selles valdkonnas ka buumib, sellepärast, et enam ei ole kaitsetööstus võrdsustatud hasartmängu ja prostitutsiooniga, vaid sinna võib investeerida. Seda on näha, nii et sellel sektoril läheb hästi, eks, et aga kas mul kodanikuna on ülimalt hea meel, et just sellel sektoril läheb hästi, siis see on see vastuolu, eks. Ja võib-olla teine vastuolu nagu ongi siis see, et jällegi meediafoon on selline, et nüüd on raha, aga miks te nüüd ei hangi? Ja jällegi, ma võin öelda ettevõtte vaatest, et ikka tahaks alati, et kiiremini müüa ja et ikka meie müüks ja nii, aga teistpidi mõelgem nagu, mis on selle hanke taga. Ja mis on need põhjused võib-olla, miks hanked venivad. Mina täna väidan, et hanked ei veni selle tõttu, et on palju bürokraatiat ja et hankereeglid ei võimalda kiiresti hankida, vaid need hanked, kui nad venivad sellel põhjusel täpselt, et pimedast toast tereda päikse kätte. Raha on rohkem, ma pean võimed ümber hindama. Mu plaan ei ole enam sama, mis oli 3 aastat tagasi. Mul on oluliselt rohkem vahendeid, ma pean neid vahendeid targalt kasutama. See on jälle see hetk, kus ma kodanikuna tegelikult tahan, et minu maksuraha kasutatakse mõistlikult. Mitte, et ma nagu nüüd torman iga päev mingit uut innovatsiooni ostma, ma pean läbi mõtlema selle. Eks kodanikuna ma olen tegelikult nagu õnnelik selle üle, kui tehakse korralik turu-uuring, mõeldakse läbi, mida ostetakse ja mina saan ainult soovida seda otsustamisjulgust, siis et ärge üle mõelge.
mõelge, aga ärge üle mõelge ja tehke need hankeotsused ja siis on jällegi kõik hästi. See on võib-olla küsimus teile mõlemale, aga et mis tüüpi siis need või mis nägu siis Eesti kaitsetööstus on, et sa tõid Robin enne ka näiteid, et meil on siis suure raua paugutootjad ja need nutilahendused ja nii edasi. Ma pean ausalt tunnistama, et minul vist on ikkagi see väikse riigi kodaniku kompleks, et tundub, et meil siis, et kuidagi olen mõelnud, et noh, et meie lahendused saavad olla ka sellised nagu väiksed ja targad, aga et kas meil tegelikult on võimekus ja ambitsioon siis nagu, ma ei tea, relvatööstuses hullu panna või mis see nagu turg teeb? Jah, noh, selles suhtes nagu kuidagi nagu siuke lapsepõlve mälestus on see, et ma olin lapsepõlves mingil hetkel väga kurb kahe asja pärast, et Tallinna loomaaias ei olnud lõvi ja et meil ei olnud riigis ühtegi tanki. Noh, mul ühesõnaga võib olla nagu suuremaid muresid elus, on minu jutu kokkuvõte ka, aga milline see meie kaitsetööstus välja näeb? Noh, selles suhtes nagu me kindlasti ei tee hetkel Soomet, et ostame endale lademete täite mingi F-35 hävitajaid, eks ole, et väikese riigi nagu, noh, üks nagu selliseid aspekte ongi see, et me mingisuguseid meeletult suure artikliga kaupu ei soeta, aga noh, me ei tee seda mitte sellepärast tingimata, et nii suurteks investeeringuteks ei ole raha, vaid et noh, me kuulume siiski ka nagu me oleme üks osa nagu suurest liitlaskonnast, eks ole, et meil on liitlasteks riike, kellel on need võimekused ja F-35 jõuavad selle Soome lahe ületada päris kiiresti. Et seetõttu meie nagu, ma ei tea, kas seda nišiks on päris õige nimetada, aga ma ütleks, et meie väga viljakas iduettevõtjate ökosüsteem on selles mõttes kindlasti nagu viljakas pinnas tegelikult ka igasugustele nutikatele lahendustele, mis ka nagu meie kohalikust kaitsetööstusest välja kasvavad, noh, mille minu meelest on väga hea näide ka just sellest, et me nagu ei painuta rauda lihtsalt siin ainult, vaid me loome ka mingisuguse nutikuse sinna kõrvale, aga noh, tahes tahtmata, kui sa vaatad, mis Ukrainal rinnetel toimub, siis nagu seda raske kahurväge on siiski nagu vaja, et need droonid võivad sulle kätte näidata, kus vaenlane on, noh, mõned suudavad ka sellele vaenlasele teatava paki kohale viia, aga noh, päris tihti on pigem need droonid need, kes nagu skoupivad ära, kus vaenlane on ja siis on see selline teise maailmasõja tüüpi nagu haubits, mis paneb sul lihtsalt paugu kirja sinna, eks ole. Et ma arvan, et sinna seda nagu raua vajadust on meil ka ja samas ma ütleks, et seda vajadust on hakatud rahuldama ka. Mul lihtsalt meenutas Robin etteasta seda, et kust meil tegelikult see väikeste ja nutikate asjade tootmine on tekkinud. Et kas on tekkinud sellest, et me oleme aru saanud, et seal on nišš või see on tekkinud sellest, et riik kunagi arvas, et me ei hakka kunagi midagi tootma. Sest noh, kui lähtuda sellest, et mis seadustes omal ajal kirjas oli veel mõni aasta tagasi, siis ei olnudki ettegi nähtud, et Eestis võiks midagi toota ja kaitsevaldkonnas midagi suurt, on ju. Et võib-olla see on siis Indrekule see küsimus, et kas see on see koht, kus nagu riiki võiks nagu laita ja kiita ka, et ta nagu muutis suunda ja hakkas võimaldama asju. Jaa, ma arvan täpselt, et see on näide sellest, et kui saadi aru, et võib-olla nagu mingid dogmad on muutunud ja me peame ise ka käituma teistmoodi, siis päriselt midagi muudeti. Ja kaitsetööstuspargid on ju ka näide sellest, mis nüüd tulevad, et tuua sellist võib-olla traditsioonilisemat lõhkeaine tootmist ja seda ka uuesti meie Maarjamaale. Küll aga ma arvan, et nagu ka Robin ütles, et see nii-öelda ainult raua painutamine ja laskemoona tootmine ei ole võib-olla see mingisugune holy grail, mille poole püüelda. Et seda on vaja, ma arvan, et see on nagu oluline, et riigis oleks teataval määral selline võimekus olemas, aga ma endiselt arvan, et Eesti kaitsetööstus on ikkagi nutikat nägu ja see ei ole üldse halb asi. See on meie konkurentsieelis, me oleme digiriik, me oleme tarkvaraarendaja riik ja miks mitte ära kasutada seda kaitsetööstuses ka ja täpselt seda me teemegi, et kui me vaatame minust ka Kaitsetööstusliidu ettevõtteid, kes seal liidus toimetavad, siis need on ikka nagu nutikad nagu ettevõtted ja ma arvan, et meil on ainult nagu hea meel selle üle. Aga see on naljakas siuke dihotoomia, et kui mõelda tagasi, et mida siis nagu riik hangib, on ju, siis sageli käiaks seal välja, ma ei tea, kas see väide on tõsi või ei ole, on ju, et me hangime nagu lolli moona ja lolli rauda, eks ole.
mis see sinu või mis see teie tunnetus selles osas on, et kas see on ajastu märk või see on midagi muud? No see on Ukraina sõja vahetu tagajärgi, see on nagu see reaalsus ja ausalt öeldes, kui Ukraina sõda täies mahus hakkas, siis me ka ikkagi mõtlesime, et mida see meie ettevõttele tähendab, kes müüb robootikat. Et tegelikult me saame ju aru, et nüüd on nagu padrun maksab, eks, et kes seda robotit nüüd ostab, aga ma ütleks, et see päris reaalsus pärast sõja algust ei ole olnud nagu vastavuses meie siukse pessimistlikuma vaatega, kus robootika pannakse täitsa pausile. Pigem ongi see, et ikkagi eelarved tõusid ja tõmbasid kaasa nagu robootika ka, et võib-olla korraks oli siuke ehmatus, aga siis muu sellise konventsionaalse moona ja kõige selle nüüd ostmise juures ka robootika on vägagi mängus. Ja et mulle tundub ka, et mul ei ole nagu mõtet öelda, et me ei peaks ostma seda moona ja võtame ainult robotid ja küll robotid peavad meie ees sõda. Et ma arvan, et me täna tegelikult selleks ei ole valmis ja ma arvan, et Eesti riik on nagu heades kätes nende inimeste mõttes, kes neid otsuseid teevad, milliseid võimeid meil vaja on ja me ei ole minul põhjus selles kahelda. Ma ise nagu arvan ka, et ma olen nagu mõtlesin siin viimase 10 sekund, kuidas öelda seda nagu normaalselt, et mitte öelda, et üks Ukraina sõja plusspooli, sest see ei ole seda olemuslikult, aga et kui ma ei tea, Indrek, kas sa ise tundsid seda varem, aga lihtsalt nagu see, kui nagu jõustruktuurid vaatavad oma sõjalisi võimekusi, nad piltlikult öeldes oli nagu kohati nagu siuke tunne, et tahaks nagu mingisuguseid things that go boom, eks ole, ja siis nagu mingit sellist rauda, püsse, pauku, moona, mis iganes, eks ole, ja kõik need siuke targad asjad, et see on nagu huvitavad, juurde andvad vidinad, aga võib-olla mitte nagu nii suure rõhuasetusega, nagu nad väärivad, aga samas Ukraina sõda, mis ta on meile näidanud, on see, et nagu edu siin rindel, mis kohati võib tähendada ka seda, et rinne püsib seal, kus ta on, tähendab seda, et sul tekib mingi sümbioos nii-öelda sellest nagu vana raua ja siis ka nende nutikate lahenduste vahel, sest üks aitab teisel nagu teha seda tööd. Et ja ma arvan, et Ukraina sõda on lihtsalt ka nagu näidanud ka relvajõududele kätte, et näete, mis on kõik nagu võimalik ja võib-olla võimaldanud mingit teatavat otsesuhtlust just tööstuse ja relvajõudude vahel, et kes julgevad nüüd nagu otsesemalt öelda, et poisid, või tüdrukud, mul on sellist võimekust vaja. Kas te suudate midagi taolist nagu pakkuda? Ja see sümbioosi mõte mulle tegelikult väga meeldib ja täpselt me ka nii oma nagu doktriinile või selles mõttes läheneme, et me oleme Lääne-Euroopas ja Läänes üldse valinud mingisugused väärtushoiakud, eks ole. Me väärtustame inimelu. Ja inimelu väärtustamine ka sõja kontekstis tähendabki siis seda, et me loome sellise kihilise kaitse, kus esimene kontakt tegelikult võiks ja peaks olema robotite poolt. Ehk siis, et inimene ei ole seal kaevikus esimene liin, vaid tegelikult on need robotid, kes võtavad selle esimese nii-öelda kõige kuumema kontakti enda peale ja meie siis oleme targad robotite juhid kontaktpunktist nagu eemal. Ja see ongi siis see koht, kus tekib see sümbioos, on ju. Ja täpselt nii minu arust ka see kaitsehangete nagu struktuur läheb ja me vaatame, et meil on see droonimüüri initsiatiiv, eks ole, et kuidas seda Ida-Euroopat kaitsta ja et kõik nagu paistab nii minevat praegu, jah. Tegelikult see saade läheb eetrisse pärast seda, kui on möödunud just 4 aastat siis Ukraina täiemahalise sõja algusest ja tegelikult te puudutasite mõlemad seda, et kuidas see on mõjutanud ju seda tööstuse arengut ikkagi väga tugevalt ja tean, Indrek, et sina siis juba töötasidki Milremis, kui see juhtus, et kas sa äkki natuke meenutad seda, et te siis ikkagi pidite mingeid asju ümber mõtestama või kuidas see tööstus siis muutus? Ma võin juba etteruttavalt öelda, et ma tean, et meil ju kindlasti ka kaitsetööstuse sektorgrupp nagu õiguse mõttes sai nagu siis väga-väga tugeva hoo sisse, me võtsime strateegilise valiku ja nii edasi, et kirjeldage natuke seda ümberkohanemist siis ka, ma eeldan, et mingis mõttes seda tuli ju teha. Ja igal juhul, ega meil oli palju strateegiakoosolekuid sel hetkel, kus me mõtlesimegi, et nii-öelda kui me vaatsime oma tehingute pipeline'i, siis see oli üles ehitatud sellele, et millistes riikides on robootikaprogrammid ja et kus me näeme, et mis aastatel mingi riik võiks siis vastavalt sellele oma programmile midagi hankida. Aga kui sisuliselt Euroopas algab sõda,
siis see tähendab, et kõik need vaadatakse üle. Mis meie jaoks oli tegelikult väga kõhe hetk, et mida see meie ärile nagu üldse tähendab ja seal oli just ka Covidi aeg ja kõik oli kuidagi hästi selline keeruline ja ka Milrem tol hetkel natukene pidi oma ridades selles mõttes korrastusi tegema ja et vaadata, et kuidas me üldse saame edasi minna, et olla nagu jätkusuutlikult endiselt turul, kuigi meie pipeline on muutunud väga kahtlaseks. Aga nagu ma ütlesin, et meie nagu need pessimistlikumad stsenaariumid tegelikult ei realiseerunud ja ma ütleks, et meie ettevõtte esindajad müügirindel tegid väga head tööd ja meil õnnestus ka siis Ukrainaga kontakt saada, sõidukid Ukrainasse ja sealt edasi ukrainlased said aru, et neil on meie sõidukitest päriselt kasu, mis siis tekitas veel kord võimalusi neid sõidukeid siis juurde sinna riiki saata läbi erinevate riikide abiprogrammide. Robin, räägi sina natuke sellest õigusosast ka, et kui palju siis meil, mis sorti tööd meil näiteks tuli või mida me nagu tegime? No ühelt poolt selgelt, kui seda perspektiivi sellel turul hakati natukene laiemalt tajuma, et siis kohe tekkis ka huvi siis nagu nendel nii-öelda uustulnukatel sellesse valdkonda, ehk siis kes nagu soovivad siin kanda kinnitada, kas siis lihtsalt mingisuguste nutikate lahenduste väljatöötamise või siis laiemalt lihtsalt nagu Ukraina ja Euroopa nagu aitamise nimel. Et siis seal oli sellist nagu siiamaani on sellist ühingute asutamisi, aga mis on see kõige lihtsam külg sellest, aga nagu raha kaasamised, igasugused kommertslepingud ja siis tegelikult nagu ka see tulles ringiga tagasi nende ekspordikontrolli teemade juurde, et ühingud, kes on siin selles valdkonnas nagu aastaid tegutsenud, nad teavad seda nagu liivakasti, aga selle liivakasti kui sa ise oled mingisugune noor nõustaja, eks ole, alguses endale selgeks tegemine ja siis teistele selgeks tegemine, eks ole, et see on täitsa nagu omaette nagu karjäär, eks ole, et kui tahta nagu Mario kombel 10 aastat vanajada, kui sa seda USA ekspordikontrolli režiimi loed. Ma olen tegelikult päris noor mees, just saying. Et see on üks teema ja siis ja iseenesest kogu nende kaitsetööstuse, kõik nende hanke spetsiifika, et see tingimata ei pruugi alati käia nagu ma ei tea, mingi koolipinkide hange, et kõik on nagu avalik, vaid seal on teatav nagu mingisugused nüansid ja võib-olla mingid otseostud, eks ole. Ja siis lõpuks ka kogu see, nagu Maarja siin viitas, et see arusaamine, et kas meie tööstus on nagu arenemiseks võib-olla nagu valmis just selles mõttes, et kas me saame toota siin kõike seda, mis me tahame toota, et näiteks ühel hetkel avastati, et relvaseaduse mõttes, et see on ikka päris piiratud grupeering inimesi, kes võivad siin kanda kinnitada, et hakata nagu mingit sõjarelva või selle olulisi osi nagu tootma, et siis seda, kuna see oli nagu komistuskiviks, et siis seda tuli hakata kiirkorras lõdvendama seda korda mõistlikkuse piires ja seda tegelikult ka tehti, mis on järjekordne näide sellest, millele Indrek viitas, et tööstust nagu kuulatakse ametkonna tasemel. Nojah, aga Heleri, kas sa tahad saadet välja juhatada või panna külalistele mõne lahkumislause ka ette, mida nad võiksid öelda? Ma tahaks küll alati pigistada mingit lahkumislauset ja kas see võiks olla äkki tulevikku vaatav, et kuidagi, mis see järgmine suur asi kaitsetööstuses siis võiks olla või mingi areng või nähtus või olete sellele mõtisklenud? Ma arvan, et kaitsetööstus üldiselt on niisugune suur laev, mis pöörab aeglaselt ja ma arvan, et see revolutsioon olid droonid. Ma ei näe, et me nende kursilt kuhugi liiga palju mujale tegelikult keeraksime ja paneme siis selle AI mulli jutu ka veel siia otsa, et kuidas me neid sõjatandrilt saadud andmeid võib-olla AI abil töötleme. Teataval määral võib-olla siis see revolutsioon on seal, aga midagi muud ma praegu öelda ei oska, aga see droonindus, mis tuleb ka maa peale, maismaadroonid, ma arvan, et sellel valdkonnal läheb jätkuvalt hästi. Ma arvan, et sellel ka nagu ma ei ole päris kindel, kas nagu mullil on teatav negatiivne konnotatsioon, et ma ei julge päris öelda, et me siin oleme lihtsalt vaatame aegloobis mingi mulli lõhkemist, aga et ma arvan, et kõik, kes selle sektori vastu huvi tunnevad, kes nagu mõtlevad siis sealt kas võib-olla ise nagu midagi tegema hakata või sinna investeerida, et see valdkond tuleb endale selgeks teha, siin tuleb aru saada, et siin on piiratud grupeering inimesi, nii-öelda, kellele müüakse, eks ole,
nad teevad oma tööd teatava aeglusega, et need need pipeline'id on ette fikseeritud. Kui sa sõltud liiga palju ühest või teisest riigist, see on taaskord mingisugune riigipõhine risk. Kõik, mis seondub AI-ga, jah, nagu Indrek viitas, et see laine ei ole jätnud ka kaitsetööstust puutumata. Ja no lõpuks ka nagu see, et kas nagu muuta enda tööpõldu natukene laiemaks ja nagu teha nii, et sinu toode on nagu kahesuguse kasutusega, et kas sa teed mingi järeleandmisi sellega enda võimekuses või sa lihtsalt laiendad enda nagu kommertsvõimalusi, et kogu sellest maailmast tuleb nagu aru saada, et siin nagu osata opereerida, orienteeruda. No mis siin ikka, daamid härrad, kuulasite Soreni sagedust. Külas oli meil siis Indrek Kangur Milremist ja hea kolleeg Robin. Ja järgmine saade siis juba märtsis. Jumalaga!